faut comprendre c'est quoi l'utilité des fonctions وليش كنحتاجهم. Donc la définition nous dit que une fonction est une partie de programme qui était identifiée par un nom et qui regroupe un ensemble d'instructions. Elle permet de réutiliser un traitement plusieurs fois sans répéter le code. Voilà. باش نفهموا هادشي نحطوا une situation problème. D'accord. علاش غادي نحتاجوا les fonctions. Supposons que عندنا deux nombres a égale 12 ou b égale par exemple voilà 33. D'accord. Deux valeurs. Et on veut calculer le PGCD, le plus grand diviseur commun. D'accord. يعني نشدو les diviseurs de A et les diviseurs de B ونشوفو le plus grand فيهم. D'accord. Donc شنو هما les diviseurs de A. عندنا 1 2 3 6 4 aussi. D'accord. 6 et 12. Les diviseurs de 33. 1 3 11 33 je pense. Donc le plus grand diviseur commun هو شنو هو 3. Ça fait donc le PGCD dans ce cas c'est 33. Donc كاين واحد l'exercice ناخذوا منه غير l'algorithme d'accord ديال PGCD. voilà هذا. Donc PGCD معروف كاينه algorithme d'Euclide اللي هي هذه. شنو البرانسيب ديالها. دونك عندنا دو نومبر A et B. Donc ça c'est un exemple. A et B. Tant que B est différent de 0, كنعاودو هاد les traitements. Donc on répète ces traitements plusieurs fois, mais tant que B est différent de 0. شنو هما les traitements اللي تنديرو. On calcule le reste de la division euclidienne de A par B. Ça fait. Donc le reste باش كنحسبوه. Quelle opération? Oui. Quelle opération? Modulo. Très bien. On remplace A par B. Ensuite, on remplace B par le reste. Comme on a dit, combien de fois? On ne sait pas combien de fois, mais tant que B est différent de 0. D'accord? Lorsque B devient nul, le PGCD, c'est la valeur de A. On dit exécuter, on chauffe. Donc, supposons qu'on a A 12 et B 33. Le reste de A divisé par B, dans ce cas, c'est. D'accord? Donc, normalement, dire A c'est le plus grand, mais c'est la même chose. Et pour plusieurs étapes, Donc A, le reste de la division euclidienne de A par B, c'est 9. D'accord? Pourquoi? Parce que A divisé par B, ça donne 2. Yani 2 fois 12 plus 9, c'est 33. Donc 9, c'est le reste. D'accord? Très bien. Donc on calcule le reste comme ça. On remplace, on calcule le reste. On remplace A par B. Donc A devient égal B. Ensuite, on remplace B par R. Après, on va afficher. On dit le petit affichage. Print. Donc A égale A. B égale B. C'est bon. Donc le reste, on n'a pas besoin. Donc, voilà. Donc, la première exécution, à la fin, غتولي A كتساوي 12 اللي هي B و B كتساوي le reste اللي هو 9. نعاودو نexécuter.
A غتولي كتساوي هي B اللي هي 9 و B كتساوي 3. نعاودو نيكزيكوتيو. A كتولي هي 3 و B هي 0. C'est bon? Dans ce cas, l'algorithme s'arrête. خاصها تحبس. D'accord? Donc, c'est clair. Et le PGCD, c'est quoi? Dans ce cas, c'est la valeur de... Lorsque B devient nul, le PGCD est la valeur de A. Donc, هادشي صحيح. Donc, باش هادشي يبقى يتعاود, on utilise quelle structure? Oui, les boucles. Très bien. Quelle boucle on va utiliser? Ah, très bien. On connaît le nombre de répétitions. عارفين حنا شحال مرة نديرو هاد la répétition? Non. Donc, lorsque le nombre de répétitions n'est pas connu, on utilise quelle boucle? While. Donc, غادي نديرو tabulation ou l'indentation. On utilise la boucle while. C'est quoi la condition? La condition, نجيبو من هنايا. Tant que, très bien, tant que B est différent de 0. Donc, B différent de 0. C'est ça la condition. 2 points. وهادشي يتعاود. Donc, نعاودو نexécuter هادشي من الأول. يعني les valeurs de A et B prend les valeurs initiales. On exécute. Et voilà. داكشي اللي كنا كنديروه manuellement exécuter دابا دار يعني دار itérativement. يعني voilà. وكتحبس l'algorithme يعني ما كيبقاش une boucle infinie. صافي. Très bien. دابا هاد la situation فهمناها. دابا pour هاد les valeurs A et B 33 et 12 voilà l'algorithme. Supposons بغينا نحسبو بغينا نافيشيهم بجوج ديال 33 et 12 وديال مثلا x y x كتساوي مثلا 50 y كتساوي نحيد 50 ندير 40 و y كتساوي 18. داكوغ. دونك شنو خصني ندير à votre avis؟ بغيت نحسب PGCD ديال x y غنutiliser لو ميم كود. وشنو غنعدل فيه؟ غنشونجي a par x و y. سيبوزون بغيت نحسب الPGCD ديال 30 كوبل يعني 30 ديال لي فالور x y اولا a b. واش خاصني نعاود هاد الكود 30 فوا؟ ما يمكنش. Donc l'informatique ou bien il permet d'automatiser les traitements. D'accord? يعني ما خاصنيش نبقى à chaque fois نكوبي كولي ونموديفي. Donc خاصني بحال هاد لو كود نعطيه ان نون ولا نانكابسوليه في واحد ستركتور دو تيل سورت انني وقت ما احتاجيتو ما نعاودش نبروغرامي ا نوفو. داكوغ. ما نعاودش ندير لو كود ا نوفو. دونك سي با سا. دونك خاصني نعطيه غير واحد لو نون اي اشاك فوا احتاجيت انني مثلا كالكولي بي جي سي دي غادي نعيط غير على هذاك لو نون صافي وما نعاودش لا بروغراماسيون دي الديبي. دونك هاد لا شوز لونكابسولاسيون كتسمى لي فونكسيون. داكوغ. دونك سي سا il vient le rôle des fonctions يعني il permet كما كاينه في لا ديفينيسيون هنا نرجعوا لي فونكسيون. Il permet de réutiliser un traitement plusieurs fois sans répéter le code. يعني ما غاديش نحتاجو à chaque fois نريبيتيو le code. Non. غير un mot غادي نسميه. Donc c'est quoi le syntaxe ديال les fonctions؟ خصنا نعرفو بأن les fonctions عندهم deux choses باش يخدمو. كاينه la définition d'une fonction. D'accord? La définition d'une fonction, c'est-à-dire شنو la définition? On donne à la fonction, voilà, les traitements qu'elle doit faire. Ça fait les traitements qu'elle doit faire, mais ماشي بالضرورة ديرهم. D'accord? Donc هادو هما les traitements par exemple. Donc on définit les traitements ou bien les instructions de la fonction. Ok, ce qu'on appelle, donc ça c'est la définition. Donc عقلوا مزيان la définition d'une fonction. Donc خاصنا deux choses, la définition et l'appel. D'accord? L'appel de la fonction. La définition
كيبدا بلو مو كلي def. قلنا شنو كنعطيو في لا ديفينيسيون؟ سي لي تريتمون كو لا فونكسيون دوا فير. صافي اللي هما هادو. باغ اكزومبل لا فونكسيون دو بي جي سي دي خاصها utiliser هاد لي تريتمون. دونك سي كوا لو سانتاكس باش كنديرو لا ديفينيسيون؟ on utilise le mot clé DEF. صافي DEF. après DEF شنو تنديرو؟ لو مو فوالا تري بيان كنعطيوها السميه اللي باش غادي نبقاو نابليوها. صافي دونك هاد التريتمون اللي درنا دابا شنو كيدير؟ كيكالكولي شوا كوا لو بي جي سي دي. دونك خاص حتى هذاك لو مو اللي نعطيوها يكون سينيفيكاتيف. دونك ماشي لا فونكسيون كتحسب لو بي جي سي دي وانا نعطيها مثلا بي بي سي ان. صافي دونك خاص يكون لو مو سينيفيكاتيف باش نهار نحتاجها وتكون مثلا اونغوجيستريا في شي فيشي نقدر نستعملها بهذاك لو مو. دونك بي جي سي دي. Très bien. Donc ça c'est le nom. Le nom de la fonction. Après le nom, j'ouvre une parenthèse comme ça et je ferme la parenthèse. Ça fait? Donc le syntaxe, ما كاينش فيه نقاش، خصنا نديرو كما هو. Et deux points. Entre les parenthèses, كنشوف هذيك لا فونكسيون شنو كتحتاج فوالا باش تخدم. واش هاد لا فونكسيون شنو كتحسب ليا؟ البي جي سي دي. البي جي سي دي واش ديال 20 نومبر ولا 100 نومبر؟ دو نومبر. دونك غادي نحتاج دو نومبر نسميهم اكس ايغريك ولا اي نومونكلاتور ما كاينش اشكال. مي بويسكو هنا كتبنا ا بي دونك نستعمل ا اي بي. واش خاصني نعطي دي فالور؟ نو. هادوك لي فالور منين غيجيوني من لا فاز ديال لابيل. دونك هنا ما كنسبيسيفيش لي فالور. صافي كاين واحد لو كا كنسبيسيفي فيه لي فالور مي دابا نشوفوه ابخي اللي كيتسمى لي فالور باسي بار ديفو. مي دابا ما محتاجينهمش. مزيان دابا pour l'instant c'est bon le syntaxe presque مزيان. mais toujours en Python خاصنا ce qu'on appelle donc باش يكون هاد لو traitement à l'intérieur de la fonction pgcd خاصنا نديرو ce qu'on appelle très bien l'indentation comme ça. يعني هادشي كامل يكون à l'intérieur de la fonction كنخلي دونك كيما المكتوب هو الكود كندير ليه واحد translation de 4 espaces ou la tabulation. D'accord? Donc شنو محتاج انا من لا فونكسيون؟ واش تافيشي ليا ولا تكالكولي؟ دون سو كا راه كتكالكولي لا فالور دو بي جي سي دي وكيكون هو ا. داكوغ الا كنت محتاج انها تافيشي سي بون كنخليها كوم سا وكتافيشي ليا هذوك لي تريتمون. ودون سو كا ما كنسميهاش فونكسيون مي كنسميها بروسيدور. صافي بروسيدور يعني غير كتافيشي ولا كدير دي تريتمون sans retourne. Voilà. دابا غادي نكزيكوتي. منين غادي نكزيكوتي مشاو هادوك لي فالور. pourquoi parce que la définition راه كنعطيها غير دي زانستركسيون اللي خاصهم ديرهم ولكن راه باقا ما دارتهمش. صافي لا ديفينيسيون كنعطيها لي زانستركسيون اللي خاصها تاكزيكوتيهم. داكوغ مي ما كتاكزيكوتيهمش هي كتعقل عليهم كتستوكيهم في لا ميموار. مي الوقت اللي كيكون عندنا لابيل عاد كيتاكزيكوتاو. صافي دونك دابا هادي راه سي اون ديفينيسيون كوريكت يعني نقدروا نستعملوا هاد لا فونكسيون. باش نستعملها قلنا سي لابيل. داكوغ دونك سا سي لا ديفينيسيون. هادي راه هي لا ديفينيسيون ديروها اون كومونتير. دابا لابيل كيفاش كيدير ليا لابيل؟ فوالا كنعيط اولا تنبريسيزي غير لو مون اللي عطيت. داكوغ كناخد لو مون افيك لي بارامتر. دونك pgcd entre parenthèses وكنعطي à l'intérieur des valeurs. داكوغ مثلا 12 avec 24 فوالا سي بون. مثلا 33 avec 24 voilà c'est bon. Donc ça c'est l'appel. Normalement c'est print.
الا كنا كنكتبو في ان فيشي خصني ندير برينت باش يقدر يتافيش هادشي. فوالا هنا تافيشات نان. شنو هي نان؟ فاش ما كيكونش روتورن راه لا فالور retournée par défaut هي نان، هي rien. صافي rien. C'est bon? Une fonction qui ne retourne rien, c'est-à-dire elle retourne none, la variable none, comme ça. None. C'est bon? Mais si cette fonction خاصها retourner quelque chose, donc supposons que ما محتاجش نافيش غادي نروتورني. C'est quoi la valeur اللي خصني نروتورني؟ le PGCD. PGCD اللي ستوكي où? C'est l'exécution est faite. C'est l'exécution ديال هادشي سالا. دونك فين كيكون PGCD؟ في quelle variable؟ راه قالوها هنايا. La valeur de A, très bien. Donc on retourne la valeur de A. Donc on exécute هادشي. Et voilà 3. La valeur, ما كترetourneش la valeur initiale de A. كترetourne la valeur après le calcul. Ça fait? Donc le PGCD de 33, 24, c'est 3. Supposons محتاج مثلا PGCD ديال هادشي ديال XY. Donc غادي ندير هنا X وهنا Y tout simplement. نexécuter هنا. Voilà. PGCD de XY c'est 2. Ça fait? ولا احتاجيت عاوتاني d'autres PGCD فراه غنبريسيزي seulement les valeurs وما غاديش نعاود نكتب. Donc la définition كتكتب une seule fois. Et l'appel, je peux appeler la fonction plusieurs fois. Ça va? ما كاينش une contrainte. Mais واش هاد A كتساوي 33 اولا كتساوي 40 à chaque exécution كيتبدلوا هذوك les valeurs ديال les paramètres. Ça va? Donc كيتبدلوا. Donc l'exécution كدار en temps réel, c'est-à-dire à chaque fois كنبريسيزي les arguments راه هما اللي كتexécuta بهم la fonction. Donc هنا فاش كتكون retourne راه هاد لا valeur ديال PGCD de 33 et 24 راه نقدر ناكسيدي ليها مثلا ندير P égale PGCD de 33 24. Donc P شحال غيكون فيها la valeur P dans ce cas هاد P هو ال PGCD de 33 24. يعني داكشي اللي غيتحسب اللي هي لا valeur de A غتستوكا فين؟ في P في الفاريابل P. صافي. وإلا احتاجيتو ابخي مثلا نقدر ندير if P égale 1 print شنو افيشي وقتاش كيكون البي جي سي دي كيساوي واحد شنو كنقولوا على دوك لي تري بيان. دونك A et B sont premiers entre eux. C'est bon? واش A et B sont premiers entre eux? Non. Mais il a عطيت مثلا 33 avec 34. Deux nombres successifs sont toujours premiers entre eux. Donc A et B sont premiers entre eux. C'est bon? Donc شنو le rôle ديال هذيك return? C'est que je peux utiliser avec le PGCD après l'exécution de la fonction. D'accord? Voilà, ça c'est une utilisation. C'est bon? Donc, les fonctions, c'est comme ça la définition et c'est comme ça l'appel d'elle. D'accord?